Wangalizi watukufu mdjo uka ngamridungao harumwa ulimengu, assalamu alaikum warahmatullahi taala. Ngamdjuwao ukana si tsi ma journaliste sha si maraiya watukufu wa Komori. Si maraiya wa Komori. Ikao wadjo uka ngwaridungao harumwa ye Comores Dunia News, CDN. Mdjo uka ngamridungao harumwa ze média djo uka zontsi pia ngamridungao. Nano wadjo uka washindi, wadjuha, wadjo parse video yinu ngariwonesao utukivu, tsena utukivu wahe ndamno halisi, ukaya ngamwonao bo wa Komori, zinu nda zila ridingo zamba. Zinu nda zila ridingo zamba ikao karina udjua uzirantsi, hoka karizamba raonesa wo utukivu, wo uremao harumwa entsi ya Komori. Zinu pvo ramba ngasina wandru warenga ntsi, waendesao, ainu twabia ndayi pvinu, ainu twabia ya kiusilamu, ainu twabia ya kiukafiri. Ala kulli hali, zinu ngaridjo zamba. Zinu lazima rizambe. Ika zinu nde zilo ajali yahatru, si maraiya mashababi wa Komori riwonesao ze taabu ndziro ziwonemawe mwana Mkomori. Ezinu nda zipvi zinu? Daula ya Komori. Mwamba mrenge ntsi. Ha? Mwamba mrenge ntsi, ngamwendesao. Reka mwirenge ha uguguru. Ha? Sha einu twabia ndayi pvinu, alhakika Mnyezi Mungu kweli wa Komori. Ike alhakika Mnyezi Mungu, ramba ngasina mndru yarenga entsi yahatru, uyendeso. Haina usiku husha ngudjo renga ze mali zaho wa Komori, yadjuhe yafanye misafara ikao, karina kayundra mradi. Ye zinu nda zipvi zinu? Ye pvanu dhwamana ngonda hupvi hunu? Ye pvanu ngasina walezi ndrini pvanu? Zinu ndizo ridingo zamba. Na tsena ngarizambao hakuu hakuu. Hoka ngapvo wandru, baadhwi ya wandru walo harumwa emba dingo yahe mbaye zinu. Waonesao uka ze ndrongoo ngazendao ndro. Ye zinu ngazendao ndro nda zipvi zinu? Ye pvanu nu usilamu, ye pvanu nu ukafiri, ye nda pvinu? Ainu twabia ndrini pvinu? Ala kulli hali, ala kulli hali bo wa Komori. Si karina udjua udaza. Ika ngapvo wandru wariyao, ho zamba, ha uwonesa utukivu heze taabu ziremawe mwana Mkomori, sisi karina udjua uka karizamba. Epvo nge, ngamfikiria ukaya, ngamwonao ze twabia mbungufu zilo na wandru ikao ndo warenge ntsi yahatru waendesao. Intsi twabia. Ala kulli hali intsi twabia. Ngamwonao. Kola pompi ilo harumwa mdji wa ezi wa Moroni. Mda wa mifumo ya mili ya kamili hadisi nda inu. Ramba ngasina hari wandru warenga ntsi. Ha? Ainu twabia ndayi pvinu? Eza heri kahandza rihudjibu, rihurongoze. Waziri Humedi Msaidie we handzo tiya tartibu za ukana ngapvo mbwade. Wandru warenge barrière. Eka nda zinu karina ustehi miadi. Eka nda zinu karina ustehi miadi. Haukaya ngamtsi mudo pvira mwamba ngamdjoka ufanya, ngamdjoka uta barrière ya mbwade ziremao. Yezi ntsi mbwade. Yapvo nge ngaruhambia bo Msaidie. Karina uparo stehi miadi. Eka nda zinu. Unu wade. Pvanu tsi mpaka nde corona idjoka hudja unu wade mdziro. Ike mifumo mili ya kamili kapvatsi madji harumwa mdji wa ezi wa Moroni, tsi la pompi tsi dahoni. Karadhi bo Msaidie, basi karina hupva nafasi. Karina ustehi miadi hata, ika nde hali inu. Pvanu ngamwandzo wa Komori wafe. Pvanu ketsokana pvo mrirwao hitswa. Sha ezi nda zipvi zinu? Ye unu usilamu. Ye unu ukafiri. No, ala kulli hali. Zinu sisi ngarizambao. Eka ngapvo wandru wadingo onesa ukaya, ayi, ye ngamwandzao Komori wafanye. Apvaha, ehe. Apva mdja mwamba ukana ye madini ya ntsohole, hau gashi, ilo Komori kwatsu produise. Ezinu, mba madji ilo Komori. Ala kulli hali, wa Komori zinu ndo wadjibu. Inu ika wadjibu wandru hama ndasi ridjuwe rishemeze le dandzi, la ukana ala kulli hali, tsi haki, haina wakati, wandru watsodja warenge ze mali zahe ntsi ne mwanantsi, yo tsi haki ala kulli hali, zinu ndizo yabidi rido zamba. Eka ngapvo wandru wadjoka udjonesa ukaya, ngwao dingoni mwa ezi, ngwadjoka hamba ezo wandzao, ngwadjodjwa hamba, ngwadjodjwa urenda, sha rika handza rimwambieni ukaya, zinu ndizo ridjo uzamba. Wala si karitsi hata wahara ho zamba. Karina uka wahara ho shemeza le dandzi, ka intsi twabia ala kulli hali. Inu tsi twabia, intsi twabia, tsi twabia ya hindru, ala kulli hali. Wa Komori mdjihundrao, harumwa pvondze, nanu wadjihundrao hundani, intsi twabia ya kiusilamu. Ike harumwa mda mifumo mili ya kamili, haina mndru hamana ne mndru mshe hahe, no kapvatsi umani mdziro. Sha nda zinu, ye mndru ngukoye ne mndru mshe hahe, mndru ya undra ndrongoo hindri. Ha? Ngamonao, ngamdjo risamia ukana ngamonao ye maadui. Watsuhandza rambe ezifanyishihao, ngwandzo ike ngwao harumwa telefoni, nasi ridjuwa ye mndru woyi, nasi ngaridjo humdénoncer, sha eka ritimize video yinu ngaridjo mdénoncer mndru woyi, uwandzo ike nde umenywe video. Sha kena usababisha, para hata kena usababisha rike karamba ezirihozao bo Wakomori. Haukaya, ngamdjuwao ukana intsi twabia ya kiusilamu hata ala kulli hali. Intsi twabia hata, epvo nge ngarizambao. Hadji kuu, ya ukaya ngamonao, eka zinu ndizo wandru ikao, ngapvo wandru watsuhandza urizambe, si karina upva wandru wanu nafasi. Epvo nge Wakomori ngamdjuwao ukana ye telefoni ikao, ndo idjao iyo, uwo, wo Saidi Mhamadi, wola Saidi Mbangwa wola. Sha, kana ushinda yamenye izo ikao ndo raamini, hau izo rizambao. Epvo nge Wakomori ngammonao. Zinu ndizo ridingo uzamba, ukaya, kaina udjo ukiri, mdje mrenge ze mali zahe ntsi ne mwanantsi, mdo fanye zo mwandzao. Mdo pvira mwamba ukana, kamtsina Wakomori kwatsina shukura. Epvanu ridjo shukuria ndapvi? Epvanu ridjo shukuria ndapvi? Ha? Wakomori. Ridjo shukuria ndapvi pvanu? Ala kulli hali. Izi ntsi twabia za kiusilamu, si ngarizambao. Kangapvo wadjo uka wandru wadjuhe warenge ze mali zahe ntsi ne mwanantsi, wafanye zo wandzao. Halafu mdo pvira mwamba ukaya, ha? Para hata bo Saidi Mhamadi ko tabu. Sha kuno shindo menye video se Wakomori ngwaidungao. Epvo nge ngarizambao. Ike leo, wandru wadingo amba ukana si zinu, sisi rizambao. Mdingo pvira mwamba ukana ye mahakama ngiyo yapvo. Yo wadjibu. Sha epvo rono nyi mwarenga ze mali zahe ntsi, ne mwanantsi, mtso uriye mahakama ze twabia mrirendao, kuyadjo amba sisi rizambao, ngaridjuwao uka ye mahakama ngiyo pvwadjao. Iyo mbapvi yo surtout ndawe bo Houmed Msaidie. Nane waziri wahe mahakama Djahamada Chanfi. Nyi handzo oneso ukaya, ye mahakama ngedjo fanya haki, ngedjo fanya zahao. Nefanye bayo nde mana rehantsi mahakama. Yapvo. Sha eka nda zinu karina udjuwa. Rike karizamba. Epvo nge kandza rimwambiyeni ukaya, nyi wandru mdingo amba ye mahakama ngiyo yapvo. Ye prison ngiyo yapvo. Pvo rono nyinyi mtsohiriya. Nyi mwarenga ye ntsi yahatru ha udhwalimu. Mwendesao ye ntsi yahatru ha upeu. Mwarende raiya tsi hindru. Mtso uriye mahakama kuyadjo amba wandru hama nda si rizambao. Epvo nge Wakomori ngamonao. Zinu twabia mbungufu. Ikao mda wa mifumo mili ya kamili rambari, ngapvo wandru warenga ntsi, wadjikazao madhwamana wala riko hamba madhwalimu ya shonga. Ike kweli ngapvo wandru ikao, walo ho dingoni, mwe mbaezi ya mafitsi inu rizambao. Ka intsi twabia ala kulli hali. Intsi haki. Kangapvo maraiya, watso subutu zamba, ba ngwariyao prison, ba ngwariyao mahakama, si karidjamba, si wandru riko stehi mahakama. Sha eka nda zinu, ho zamba, bari ngapvo prison, be sha nda pvasa, ngamdjo djuwa henda, ngamdjo djuwa ufanya karatasi nende prison. Sha karina usababisha, rike karizamba. Ze twabia mbungufu, zinu, ikao wazamba ngazendesao ni madhwalimu, wapeu wa shonga, intsi haki ala kulli hali. Epvo nge Wakomori, mlo pvondze, ngamonao ze twabia mbungufu ziremao ye mwana Mkomori. Sha hata hapvasa ye mwana Mkomori yatsohelewa ukaya, ngukozo, ngudhulumishiho, ngudhulumiwa. Ntsudjuwa inu hadisi ndrini yatsoshinda yadjirambuwa ukana kweli, pvanu, ngaridhulumihao. Epvo nge hama ngamonao, inde la pompi, yo mra wa kule. Ngamonao ze twabia mbungufu zinu, Wakomori karina uziya pvanu, sha wa ima, ngaridjo mwonesani mbapvi, ikao ngaridjo ndjiya te malaho, mwone, ika pvanu sisi karitsu hamba ndrongo za ndrabo, ngamonao ze twabia mbungufu zinu ikao, ramba ri ngasina pvanu ngasina madhwamana, sha karitsudjuwa nu madhwamana ndrini, yo wadjibu wandru wa mandasi, ka haina zidjo ka udjiri, haina zidjo ka urihundra, ngazidjo djo urihundra, sha wa ima karina udjo zipva nafasi, karina udjuwa, entsi yahatru idjerengwa, irendwa hama shinu iteya, ike hata leo, ramba okaya, apvaha rika hamba inu mba ntsohole, entsohole karitsu produise, izo kweli, ehe, ramba lebawa litawa, lebawa mpaka Brazil, ehe, sha emba madji, madji ikao rilo nayo, yalo vuvuni, ya inu twabia indra ndayi pvenu. Inu twabia ndayi pvenu. Epvo nge ngamfikiri ya ukana Wakomori sisi ngarizambao, sisi ziuzamba, eka zinu nde zidjo ka uka ajali hatru, haridjo uka ajali, sha karina djo wapva nafasi, mabwidzi wanu warenge ntsi yahatru, wadjo fanye zo wandzao, embapvi yo karina udjo wapva nafasi, ngaridjo djo wambia, hau warongoza lazima riwarongoze, epvo nge ngamonao Wakomori wandru ikao ndo mridungao, hama nde hali yo wiyo, pvanu apvasa tsasi rizunguliyao, pvanu apvaha ngaridjao, mdjo wona ze hadisi ikao hata malahoni, hata malahoni bo Wakomori. Nge ngamdjo risamihi harumwa dakika ndzima, eza he karina ukupe. Karina ukupe. Sha ngarandzo rimwoneseni mswiba mdziro urema we ntsi yahatru. Kao. Uhoza ala kulli hali. Uhoza ala hakika Mnyezi Mungu. Eza sa zo tsorisa. Wallahi billahi. Eza sa zo tsorisa. Hata makafiri warenga ntsi. Hata makafiri warenga ntsi ala kulli hali. Haukaya, ntsu amini ya ukana bwe la sa la mwenje, ngiyo kayiri, raha nemba madji. Amfikiri ya ukana hata ulo mwade, wandzwa le dalao lazima yarumiye madji. Kudja paro sha mndru ulo mwade, yambwa ngulo le dalo linu yalirume na mwenje, hau yalirume na ndziya. Yo ndja paro sha harumwa ulimengu. Mndru urumiya dalao na madji. Shekanda zinu. Unu mswiba mdziro ba Komori. Wonge wadjibu wandru hama ndasi. Riwonese utukivu. Rilaani zitrendwa zidziro za maesha madziro. Haukaya, wanu apvaha rambao ukaya, waeshuwe. Waeshuwe ze ka zontsi piya. Sha wotsoka mbapvi ndzima yendao, hama ngamwonao, zinu nde zahundre mwana Mkomori. Ike ngamwonao bo wa Komori, inu la pompi, pvanu ndo pvake la pompi ya Mangani, sa iyo itrilwa shonga, inde la pompi ya doka ya Mangani. Ehe, nge ngamwonao zinu. Tsimba madji djao dahoni, wadzubu yapvo wamenyeze la pompi. Ha? Ezi nu mndru zamba. Hodjuha wamenyeze la pompi. Epvanu Mkomori, epvanu e raia Mkomori mtiti, e faida yadjo kahihundra ndayi. Ala kulli hali, zinu naridjwambiwa, zinu ndizo ridjo shemeza, zinu ndo kozwa tsi haki. Epvanu e raia Mkomori, emba faida yadjo kahundra harumwa ntsi, hindri, hindri, bo wa Komori. Ha? Wonge ngamwonao. Hama nde namna yo. Yo risamiha uka pvanu ngodjo kaya. Ridjuha. Rilembele ya zemo. Kapvatsi mba ndrongo yendao harumwa entsi ya Komori. Ngamwonao. Ala kulli hali. Ala kulli hali. He. Zinu ndizo mwandzao ritsizambe. Zinu ndizo mwandzao ritsizambe. Karina udjuwa rike karizamba. Haukaya, eke ntsi yahatru nde heli ko urengwa. Karidja paro ziwone dja zinu. Inde mana ridjo ka ngaridjo uzonesa. Haukaya karina udjo pvandru nafasi. Ngamwonao. Ngamwonao. Wa Komori. Nge ngamwonao. Ko la pompi. Sa izo. Yo la pompi ya dahoni. Kapvatsi. Hata la pompi ya dahoni yende sawa hata mba madji bo wa Komori. Ezi nda zipvi zinu. Epvanu ngasi Kosovo. Epvanu ngasi ndahu. Ngasi ndahu pvikozi bo wa Komori. Zinu ndizo ridjo kozamba. Hata kapvatsi tsi daho, tsi la pompi ya ndziani, kapvatsi madji, mifumo mili ya kamili, na apvo Athumani Azali arenge ze mali zaho wa Komori, hadjuha ngutsofanya misafara itsona mradi, itsodjo kozaliya marunda owana wa Komori. Zinu ndizo ridjo ndo zamba ngamwonao zi twabiya mbungufu zinu, twabiya mbungufu za kishenzi, ritsodjuwa zinu zilanda hupvi. Ha? Ala kulli hali. Epvo nge, wa Komori mdjo ka ngamridungao, karina urantsi, hauonesa ze taabu ndziro, ziremao e mwana Mkomori, haukaya zinu ndizo ridjo ndo zamba. Epvo nge, wa Komori mdjo ka ngamridungao, wa Komori wadjo ka ngamridungao, zinu ndizo yabidi apvaha ridje ridjo zamba, karina udjo zipva nafasi, ukana ngamdjo ukana ridjo harangu wa subuhi, rizunguliya ritsotsamba madji omwe, riyele uso, tsimwambiyani ukana ngasina mifumo mili ya kamili pvanu, ko mndru ulona wandzani yene mndru mshe wahahe, haukaya mndru udjo ukaya yene mndru mshe wahahe, sha mndru ngutsoreleya e swala, ze swala ntsanu mndru yabidi yende yazitekeleze. Isababisha, haina mndru ulona mndru mshe wandru wavurana. Ha? Ala kulli hali. Zinu ndizo rizambao. Ike pvanu kweli kweli alaka Mnyezi Mungu rambwa ngasi harumwa ntsi ya kiislamu. Kayiri ntsi za kikafiri hali inu. Haukaya pvanu wandru tsokana mbapvi ndzima yendao. Apvaha emba ntsohole rambe itawa. Karitsulima ntsohole izo kweli. Karitsufanya, karitsulela nkuhu izo kweli. Sha hata emadji yalo harumwa entsi hatru, katsushindwa, no, ala kulli hali. Zinu ndizo ridingo mwambiyani, pvanu si karidjadjwandza, karitsumnyengani surwaya. Karitsumnyengani banga nyina zitswa zihuu na mbankuu. Yo tsi ndiho rilio, sha rikahandza rihwesheleze pvanu. Mwadjeli ngamdungao ye video inu en direct bo Wakomori. Rikahandza rihwesheleze. Houmed Msaidié, we handzo amba ukana wandru warenge ze barrière, ba ngapvo mabwade yadjao, karina urenga, karina ustehi miadi. Karina ustehi kada zinu, si ngari sangari harumwa mabwade. Kaina udjo kiri nyi nde mritawe mabwade wanyi. Halafu mtsidjo amba ukana ye nitsudjo renga ze hadhari zahe, e mahakama ngayo yapvo, yo nde mana ravoti ma magistrat, wake yapvo wahukumu ze kweli nata neze ndrabo. Eza he karitsuriya. Eza he si ustehi mahakama. Si ustehi mahakama ndro, na neze sharia si ustehi. Sha horiya, hoka karizamba zinu rizambao, hasibabu nde mahakama e prison ngiyo yapvo, apvo rono nyinyi mtsohenda prison, nyi mwarapva ze mali zahe ntsi ne mwanantsi, ko yadjo amba mandasi, Wakomori ngamdjuwa ngamridungao, ngarindjiyao mbapvi harumwa ze la pompe, hama nde ze la pompe ramonesani, ngarindjiyao mbapvi rimoneseni, ngamdjo ono ka ngasitashisa mtsitabihe, izo ikao ndo rizambao ukana inde ntsi yahatru karina udjo pvandru nafasi. Bahi bo Wakomori mahakama tsayo, ile dingo amba ukana mahakama ngedjo fanya hazi yahayo. Nefanye, sha zinu hoka karizamba. Na watsahe ndziya wende. Kamnodjo dja mrenge ntsi yahatru, mwifanye zo mwandzao. Ha? Nge ngamwonao, apvo ilo gari la madji. Ye utsina mapesa shinda hulamba madji harumwa mabido apvo bahi. Ehe, eyo twabiya ndayipvi, ngamwonao. Ye mndru ngudjo koshinda mndru ya hundre riali 30 mndru ule bido la madji mndru afanye. Mndru ngudjo kahula manga. Ha? Halafu zinu ndizo rizambao ridungwa amba ukana ndru ngwayengao wanu. Eridjo mwengani rimu, ridjo mwengani za barindi. Ko kamdjari renga mba ndo malahoni hatru. Sha mridjuru he ntsi hatru. Ko zamba lazima rizambe. Ko zamba lazima rizambe. Pvo nge ngamwonao bo Wakomori. Undo mdji wa ezi wahe kapitali yahatru Moroni. Pvo yatsuka hunu ndo masafarini hatru. Ezinu mndru zamba. Ezinu mndru zamba. Ai, bo mwana. Bo mba. Efanya. Habari za mamindji. Utawa. Yapvo, kunipara mbapvi. Hayi. Ngamdjo risamihi watukufu wa Komori. Ama nde namna mwonao, ze twabiya mbongofu ne ze tarahafu zilio harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Nge ngamwonao, ko la pompe ndzima harumwa omdji wa ezi, pvalo madji. Na apvo ngamba ngasina wandru warenga ntsi. Pvanu haina wandru warenga ntsi, besha wairenge ha mizinga, besha wairenge ha udziro, sha na welewe ukana ngwaenshio na maraiya. Pvo nge karina udjo ukiri, ripve wandru nafasi ukade heli ramonesani ze la pompe za omdji wa ezi wa Moroni, kapvatsi la pompe mda wa mifumo mili ya kamili, ko la pompe isihao madji. Izo piya ramba ngasina wandru warenga ntsi, waendesao, ritsodjuwa inu ngwaendesao namnadje. Ala kulli hali, ala kulli hali, pvanu pvotsu hambwa, ngapvo ndzima yendao. Pvotsu ngamwonao, pvotsu hambwa ngapvo ndzima yendao. Sha kaina udjo ukiri. Ha? Haina shidjo kwandza shifanyishihe, isho shofanyiha ha madji. Ha? Ko mwanadamu ushindo haenshi pvatsina madji. Ngamwonao. Ye ndrongoo tsi nda inu. Ndrongoo tsi nda iyo. Oka lelo wari mdje mrenge ntsi yahatru, mwifanye zo mwandzao. Ha? Kamtsusikiniya hata, tsi nde mtiti, tsi nde kapvatsi hata usikiniwa. Ye inu nda ipvi inu. Ha? Inda ipvi inu. Karina udjuwa pvandru nafasi. Hoka karizamba. Hozamba ridjo zamba hata zike adjali hatru. Sha hozamba. Inu wadjibu. Hauka inu farudhu nizambe. Inu farudhu nizambe. Mi ndjadjuha nashemeza. Ha? Ndjadjuha nshemeza ukaya ngamwandzo, ngamkozo ba ngami mbure ntsi hazini. Ndjadjuha nashemeza ukaya wandru na warengo hazini. Izo radjuha rashemeza ngarikozao rimonesani utukivu wa maesha madziro. Hauka mwengoni mwe maesha madziro kayiri. Eka kapvatsi mba indru hula. No pvake madji. Hauka mndru udjo unwa madji haenshi. Sha kuna udjuwa ula shahula pvatsina madji. Epvo nge zinu ngarizambao. Karina udjuwa. Karina udjuwa ala kulli hali, na mke radhi, ba inde ntsi yahatru sontsi pia, karina udjuwa udjerenge ntsi yahatru, ifanyiwa izo wowo wandzao. Ala kulli hali na watsoka namba wakatenge udzima, wasikini ye raiya. Sikini ye raiya mkomori ukozo. Hini twabiya nda ipvinu. Ha? Twabiya nda ipvinu alaka Mnyezi Mungu. Wandru wamba warenge ntsi. Halafu mukati ndizo ridingo uzamba. Ka ngodjo hundra wandru. Wasubuti wa défendre wanadamu. Ya uka ngwafanyao, wafanyao ndrongo hindri. Izo wafanyao ndazi. Siri mwambia nukana, eke mabibo nda wanu, ba hapvo ze koroshe zo pamba. Wallahi zinu rizamba. Nasi karitsudjitsa, ye mbwana razingara, rangu pvo tasi, ya usikitifu, ya honesha maesha madziro, ya uonesha ko wandru wa ntsi ndo wandru wadjuka ulele ntsi inu. Zinu ho zamba si uzamba, ikawa hata katsina wakatenge udzima, ridjoka uparo djitsa, hau ridjitsao. Mana pvanu yadjitsa, wode yazingara mbwana yarudi mwisizoni yarudi, yabadili fikira. Mi mngwadjela jusqu'à maintenant nda pvala pvapvo. Ngarikozao, ngarirumao ni wanadamu wa pewu watsofikirilia ye ntsi ne mwanantsi. Epvo nge amfikiria ukaya ngamdjo unsamihi, ba tsindjaka na mada indji katsi nde mada inu, ya uonesa ndjwe pvo tasi nionese wo utukivu wa maesha mshindzi yaremao eraiya mkomori. Rangu djana hata hapvasa. Hauka zinu karina udjo uzipva nafasi. Ka ngapvo baadhwi ya wandru, watsosubutu urongowa, watsosubutu onesa ezi wahozao, watsosubutu wasikitiha ezi wataabishao, eka ngwaonao kaya zinu nde zidjoka warwahitswa, mi mngwadjeliya, mimi nzambao, tsisa tsisa ililo. Hauka ye Komori ngiyo sawa nami. Hauka ye Komori ifwa ni mbaba hayo, ifwa ni mdzadze hayo. Mimi eza nihundra tsifwa ni mbaba hangu, tsifwa ni mdzadze hangu, apvo muamini lilo, shisho shiroha ho matsoni. Sha ho ka karizamba, ze maesha madziro, ne ze twabiya mbungufu, ziremao eraiya mkomori, ho ka karizamba, lazima rizambe. Uka kaitsina faida, e mabwe ya saya, mwendo mwe yakazao midjini hatru, eke twabiya nda inu, ketsina hata faida. Kaina udjo ukiri, ndjwe pvo tasi, mrenge ze rasulmali zahe ntsi ne mwanantsi, mfanye misafara, itsodjoka kuzaliya marunda hata owa Komori. Halafu mkomori yelala pvo tasi yeifa. Apveka wandru wadjuha wamba ukana, ngwasuteneo wandru, ikao ngwarendao ndrongo harumwa entsi yatru. Ngwarendao ndrongo hindri, nyi wandru mwashindwa temba madji. Ha? Yao madji yalo vuvuni. Yao tsi, ehe, uko yao tsi madji yadjoka upvahizwa harumwa meli. Yao tsi madji yadjoka upvahizwa harumwa mvio. Idjeke kamtsushindo upvahize madji yayo. Ha? Yani, yesu ani, ala kulli hali. Halafu mdru dja Belu. Belu huoneso ukana ngapvo mapesa. Ya ndrabo, ye hantsiwa yapvo. Ye mapesa ngadjoka ufaidisha owana wa Komori ndahu. Ngadjoka ufaidisha owana wa Komori ndapvi. Omwe hantsi mali yalo yapvo. Ha? Eka e mapesa yanu, eka ngapvo shombo shamenyeha harumwa e madji, ye mana shitswenda shatsaha hindri. Sha kweli ngamsubuti mwambe mwe hantsi mali yapvo, mundjile mapesa yapvo, yalo na faida hindri, yao ngadjoka ufaidishe mwana mkomori ndapvi. Ala kulli hali, mkomori tsoshinda wapvaha, pvanu ndrabo, tsi mpaka wewe udoni kwa harumwa karatasi, tsoshinda urambuwe ka zinu ndrabo. Wandru wamba we hantsi mapumba mali, ngasina mifumo mili ya kamili. Kapvatsi madji harumwa mdji wa ezi, eza sababisha hindri. Na wareleze, na warenge ze mali wamba wayeha, wahulwe shombo. Sha, holiho wanu tsi madhwamana, wanu madhwalimu, kwana ufanya hata mba ndrongo. Epvo nge wa Komori, hama nde namna iyo, iyo, iyo. Ngamdjo zidi risamihi, parce que ngamdjuwa ukaya sisi karina udjuwa izo ezirihozao. Harimwambiyaoni ukana karina udjuwa ezirihozao rike karizamba. Inde mana ukaya amdjo risamihi, ukana mdjo ukana ngasi tasi pvanu riprépare. Rendza tromba hazini, ukaya zinu ndizo ridingo uzamba, ukaya mdru hama ndami, yo wadjibu, nsubuti nihime pvanu, niwonese utukivu, parce que ngamrambuo ukaya baadhwi ya wanama ikao besha wadjo handza waonese wo utukivu, neze twabiya mbungufu zirendwao e mwana mkomori wa ima rirambuo ke mana tsodjo subuti yahe yazamba, nguriyo, yatsidjo djuhande pvo hazini pvo trase ndapvo uka rangu lelo kutsi mdru hazi. Sha wandru hama ndasi ngamdjuwa ukana ngasina wo huriya wahatru, ya uka si wandru ridjirumao, sha si tsi wandru rirumwao. Inde mana keka wadjibu mndru hama ndami, eka tsidjuha tsishemeza, yo tsi mastaajabu, haukaya siri amini ukana inde ntsi yahatru, kayina udjo kiri ntsi yahatru idjerengwa ni wanadamu, wake pvanu harumwa uridhulumu, tsi nde hali iyo. Embapvi yo si ngaridjo zamba, hata zikauhe, au zike ajali yahatru, sha ngari amini ukana eka damu yahatru ndo utiha ha zinu rizambao, he ntsi yahatru ibadilishihe, hau mweshelezi zani, wallahi ngasi tayari, wallahi karitsina hata mbaharara, haukaya mi ntsulinda noti ya udjuha pvo tasi nambwa tsitolwa hazini, sha ngamdji djendo ho hazini ho hangu, yapvo ngam amini ukana ndjadjo ka sawa no wasaya wahe pvanu, wa pvahe zi mafura, wambe zi ngendao nayi, no apvo ngwadjuwa ukaya, reulo harumwa embaezi inu, reulo ho dingoni mwe mbaezi inu, sontsi pia ngaritaabihao, hauka ngasi harumwa kanga la ndjeni sontsi pia, ko mndru djoka udjifahari ukaya nge harumwa ezi, emadji yahe ngendao ho dahoni yahe. Ko mndru djoka udjifahari ya ukana nge kinyume na ezi, emadji ngendao ho dahoni yahe. Kapvatsi, yo mwengoni mwa udziro. Ehe, ni mndru ngutsudjoka ushinda, utsudjoka ushinda yahula madji. Ha? Ye tsudjoka ushinda yahula madji, yapisha mba hindru, hau yarumia, wo nge mndru hindri. Apvo basi, katsi mkomori. Embapvi yo namkeradhi. Namkeradhi, ba si karina upva nafasi. Si tsi watsovu adabu, si tsi wadjewiri. Si ngaridjo uhamba eze ndo nayi, zitso za kikawaida. Parce que inu tsi twabia ya kiusilamu. Inu twabia ya kiukafiri ala kulli hali. Pvanu usilamu tsi ndo kandru ngwadjuho we swali. Hauka pvala yambwa ukaya, e tafauti ya kafiri ne silamu, yambwa inde swala. Sha. Yapvo nde swala bahi. Ye pvanu apvaha mndru ngudjoka uswali ha hindri. Ye mndru ngudjoka uswali ha hindri. Wafikiri ka mndru ngudjoka ushinda mndru ende yaule bido la madji, mndru adja tawaze. Ala kulli hali, zinu ndizo ridjo zamba. Ka ngapvo wandru wadjoka ukoza ze roho zahao. Ba zinu ngarizambao, ze taabu ndziro ziriremao, na wakoze, ka ngwadjoka uzimba, na wapasuhe. Si karitsina haja na wamdjoka inde ntsi yahatru, sontsi pia, reulo hula, reulo hunu, sontsi pia inde ntsi yahatru. Kamdjaritra ye harumwa itreya, kamdjarihula, kamdjarirenga mateka, ho zamba lazima rizambe, besha mrenge ntsi yahatru. Ha ndzia zitso za kihalali, sha namtsorisikini ya si maraiya, hauka nge tsi ndasi kamdjadjoka yapvo. Epvo nge wakomori, watukufu ngamdjo unsamihi, ngamdjo unsamihi, eka tsi kamle, sha ika wadjibu. Na pvo sha marahaba wandru ikao, ndo wadunga we video inu, ro wadjo hidunga pvanu, ro wadjo hidunga baanda pvanu na waipartage ha windji, ili eraiya mkomori yashinde yaelewe hama ndami, ili maudu, ridje rizingarane matsa, riseho pareni, rishemeze le dandzi la mtrumwa Mungu ritsahe ze haki zahatru. Hauka kena udjo kiri hali inu, ridje ribakishe pvanu, ritsodoka no wana telefoni wanu, reshemeza pvanu, lazima apvaha rifanye zitrendwa za udjuha rishemeze, za udjuha rireklame ze haki zahatru. Eka ngazidjoka uka djala hatru, ngazidjo ukaya, eka ngarihundro ze haki zahatru, ngaridjo uzihundra. Sha kena udjo kiri, inde mana kana mpartage video inu, haku haku, ili haina mwana mkomori ya sikiti homo wahahe, ya amini, ya ukaya, yenge, ngam amini ukana eke mwana mkomori hadjuha hakantsi hafikiri ya ukana enge nge hama Désiré. Ngam amini ya ukana hapvadjoka Désiré na Désiré, ngam amini ukana yo ndesa radjoshinda, ridjuhe, rishemeze, rambe zirihozao, rishemeze, rambe emadhwalimu warangamizao, rishemeze, rambe owandru ikao ndo warirumao. Ka zinu ndizo ndingo uzamba, uka ezadja harumwa entsi yahatru inu, zinu ndingo uzamba ukana, ko mndru yatsudjoshindo kamba uwaziri, ko mndru yatsudjoshindo kamba udirecteur, ko mndru yatsudjoshindo kamba uministri, ko mndru yatsudjoshindo kamba uwakala, ba hata ko mndru yatsudjoshindo kamba uraisi. Epvo nge, ngambosho marahaba mendji wandru ikao ndo wadunga we video inu, no wadjo hidunga baanda pvanu. Ya utsaha ze samaha zahangu ngamdjokana ngamdjuha ho malaloni, ha udunga ze fikira zahangu, yo mbapvi yo tsi haba ngamshukuriyo, sha ngamdjo hunsamihi ukana mimi ka wadjibu, nidjuhe nshemeze, ndjuhe, niwonese utukivu, yo haki yahangu, yo wadjibu upande wahangu, epvo nge ngamdjo mtsaha samaha, nyi wandru ikao ndo namlamwani, ngamdjo hunsamihi, pvatsina hata tabu, epvo nge ngamfikiri ukana ngaridjo honana wakati wasa tsena, ze djamaa pia salama, na ubushiriya ema wanadamu wadjo urenge video inu waipartage, ngamwabushirilo unono wa kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.